A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo, mv douc hnoi hnangv deix nor longx nyei fai? Yie ganh se longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo jaa-ndaangc gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo beiv dangh naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh waac oc. Ndau ga'naaiv siqv nyei ga'naaiv fai za'gengh siqv duqv nzueic nyei, siqv duqv gox nyei nor, mbuo gorngv nzanc siqv nyei fai maaih deix gorngv hongc siqv nyei wuov, mbuo gorngv hongc. Naaiv se benx siqv nyei wuov norm setv oc. Liuz nor Janx-Kaeqv gorngv hongx. Hongx caux hongc se leih maiv nangc go nyei daaih dongh wuov joux waac. Liuz dangh mbuo lomh nzoih muangx dangh nzung ndaangc liuz mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc, gorngv taux mbuo jangx taux haaix dauh ndaangc wuov. Laengz zingh Tin-Hungh hnyouv jangx beiv hnangv dongh koi, maaih hnyouv korv-lienh oix njoux yietc zungv zuiz-mienh. Yie ganh hnamv taux Ziouv Tin-Hungh nyei en zingh, maiv maaih nyanc zinh nyanc waanc haih diuh duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Sienx Ziouv Yesu maaih haaix nyungc bun bungx hnyouv, Njoux Ziouv Tin-Hungh ninh ganh caux mbuo dongh yie. Maaih baengc nyei hnoi Ziouv ganh oix zorc oix orn hnyouv, maiv nziev mbuo buangv haaix nyungc kungx bun Ziouv Tin-Hungh. Jomc jaax sueih binc, taapv gaanv doz hnoi jiex hnoi, hmuangx doic orv hiv, maiv maaih haaix nyungc buonc jiex. Laanh zuqc hnamv laanh, dongh mbuo orv dimc nyei jauv. Yiem Ziouv nyei en zingh mbuo gengh horpc zuqc dapv ziex. Oix gorngv laengz zingh Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih kuinx Ziouv nyei en zingh. Kungx jouh baengh waac oix gorngv mbuox Ziouv yie hnamv meih, maiv gunv yie benx haaix nyungc, yie zorqv hnamv meih nyei. Jomc jaax sueih binc, taapv gaanv doz hnoi jiex hnoi, hmuangx doic orv hiv, maiv maaih haaix nyungc buonc jiex. Laanh zuqc hnamv laanh, dongh mbuo orv dimc nyei jauv. Yiem Ziouv nyei en zingh mbuo gengh horpc zuqc dapv ziex. Oix gorngv laengz zingh Tin-Hungh yie benx haaix nyungc, yie zorqv hnamv meih nyei. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz nzunc mbuo gorngv taux meih nzingc-nzingc camv jangx taux haaix dauh ndaangc. Maaih ziangh hoc mbuo hnamv nyei caux mbuo gorngv nyei, mbuo jangx taux haaix dauh. Se gorngv mbuo jangx taux haaix dauh ndaangc bun cing gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv wuov dauh, taaih wuov dauh, mbuo se daaih jangx taux ninh. Mbuo oix zorqv mienh daaih gorngv nyei ziangh hoc, mbuo oix zoux gong nyei ziangh hoc, mbuo nzaeng jaax nyei ziangh hoc, meih jangx taux haaix dauh? Aengx dongh wuov mbuo laengz gorngv mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc, caux jienv mbuo sienx Yesu nyei gorx-youz dorc nziex mbuo, mbuo buatc mienh camv gorngv nyei, zoux nyei, buatc ninh mbuo maaih nyei, yaac oix caux jienv ninh mbuo fih hnangv nyei njien-youh, fih hnangv nyei a'hneiv. Nyungc baav mbuo oix zoux mv baac mv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Nyungc baav mbuo maiv oix zoux nyei mv baac Tin-Hungh heuc mbuo hnangv nor zoux. Se gorngv Yesu caux jienv meih zueiz jienv naaic, Yesu caux jienv meih yangh jauv, caux jienv meih yiem jienv norm gen, dongh ih zanc meih zoux jienv mv deix jauv meih corc aengx oix zoux nyei fai? Fai meih hnamv daaih Yesu oix hnangv haaix nor gorngv, Yesu hnangv haaix nor hnamv? Mbuo kungx hnamv taux ganh ganh nyei hnangv. Mv baac mba'lauh kuv mingh gorngv, se gorngv yie hnangv nor zoux, Tin-Hungh hnangv deix nor hnamv, mbuo nyei Ziouv haiz hnangv deix nor, Yesu nyei hnyouv haiz hnangv deix nor, Singx Lingh ni oix hnangv deix nor zoux. Zanc-zanc caux mbuo yiem jienv mv baac meih muangx jiex ninh nyei qiex nyei fai? Mv joux waac fai mv deix sic, se gorngv Singx Lingh yiem jienv mbuo gu'nyuoz, ninh haiz liuz ninh haiz hnangv deix nor, naaic joux ninh nyei fai gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux, oix zuqc hnangv haaix nor gorngv, oix nyei fai mv oix, zeiz nyei fai maiv zeiz, horpc nyei fai mv horpc, meih naaic jiex nyei fai? Weic zuqc mbuo nyei maengc zoux nyei nyungc-nyungc mbuo oix zuqc maaih dauh mienh dongh waac bun mbuo haiz gamh nziex nyei fai bun mbuo taaih nyei. Mv zeiz gamh nziex daaih youx oc. Gamh nziex daaih mv baac taaih jienv ninh nyei wuov. Ziex nzunc mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo zoux haaix nyungc yaac baac mbuo mv jangx taux mbuo nyei ziangh maengc wuov dauh Ziouv. Mbuo kungx jangx taux mbuo ganh, jangx taux mbuo nyei hiuv duqv nyei mienh, jangx taux mbuo nyei lui-benv, jangx taux mbuo nyei nziaauc doic, jangx taux ziex dauh mienh dongh mbuo hiuv duqv nyei mienh. Mv baac mbuo mv jangx taux gorngv dongh mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei ziangh maengc gorn wuov dauh Ziouv. Se gorngv mbuo maaih maengc nyei mienh, Singx Lingh caux mbuo yiem, yie oix zoux haaix nyungc, yie ganh mangc gaax, naaiv se Ziouv a'hneiv nyei fai? Mbuo oix zuqc jangx taux nyei mienh se benx Ziouv aqv. Mbuo oix caux mienh gorngv haaix nyungc, maaih deix mbuo gorngv nyei waac se mv benx. Se gorngv mbuo gorngv deix waac mbuo ganh hnamv gaax, da'faanh Yesu caux mbuo zueiz jienv naaic, meih aengx oix hnangv nor gorngv nyei fai? Fai maaih ziangh hoc mbuo hnamv nyei jauv, hnamv daaih mv zeiz. Meih hnamv mangc gaax, Singx Lingh caux mbuo yiem gu'nyuoz nyei, ninh yiem jienv mbuo nyei hnyouv wuov dauh Singx Lingh, ninh oix hnangv deix nor hnamv. Liuz nyungc-nyungc dongh mbuo zoux nyei mbuo bingx mv mbueiz. Ging-Sou gorngv, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic, mv gunv mbuo bingx jienv, gem jienv zoux, mv baac Tin-Hungh buatc nyei, Tin-Hungh hiuv nyei, dongh mangc mv buatc nyei lungh zaangc Diex ganh oix ceix bun mbuo, dongh mbuo zoux duqv horpc nyei jauv. Liuz aengx caux jienv mbuo maaih deix mienh jienh mingh mangc maengc, mangc buoz-jauv, mangc sou, liuz mingh sienx ei dongh waac mv zeiz Ging-Sou heuc mbuo sienx nyei jauv. Dongh meih oix zoux nyei ziangh hoc meih jangx taux mv dauh Ziouv nyei fai? Fai mbuo sieqv dorn houh saeng, mbuo maaih hnyouv oix haaix dauh, mbuo haiz maaih hnyouv oix longc haaix dauh, mbuo mangc jienv dauh sieqv, mbuo mangc jienv dauh dorn, mbuo haiz horpc hnyouv nyei. Se gorngv haih zoux duqv tong fai haih zoux bun mienh yaac mv nqemh mbuo nor, mbuo oix longc mv dauh, oix caux mv dauh dorng jaa. Mv baac mv gaengh dorng jaa nyei ziangh hoc, mbuo mingh nitv doic, mbuo mingh caux doic yiem, fai mbuo juangc dorngx bueix, juangc biauv yiem mi'aqv. Dongh meih oix juangc dorngx yiem nyei ziangh hoc meih jangx taux mv dauh Ziouv nyei fai? Mv dauh Ziouv ninh buatc jienv meih hnamv daaih ninh hnangv deix nor hnamv. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, mbuo maiv horpc zuqc dorh dongh maiv zeiz caux mbuo dorng jaa nyei mienh juangc coux, juangc gen. Mbuo zuqc fioux nzengc dorng jaa nyei coux, cuotv liuz mbuo ganh nyei nqox, mbuo ganh nyei auv, mbuo cingx daaih haih juangc dorngx yiem. Mv baac mbuo liemh mv gaengh dorng jaa, maaih deix mv gaengh gorngv ziangh, maaih deix gorngv ziangh liuz mv gaengh mbenc hnaangx. Ninh zungv mv gaengh benx mbuo nyei auv, mv gaengh benx mbuo nyei nqox. Mv baac mbuo mingh nitv doic, mbuo fatv mi'aqv. Norm ziangh hoc mbuo hiuv duqv nyei fai Singx Lingh oix yiem mbuo nyei hnyouv nyiemv, weic zuqc mbuo mv duqv goux mbuo ganh cing-nzengc, mv duqv goux mbuo ganh nyei sin zaangc ei Singx Lingh gorngv, ei Ging-Sou mbuox mbuo wuov. Sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc fioux ganh cing-nzengc, oix zuqc zuov ziangh hoc. Se gorngv mbuo mv zuov se bun cing gorngv dauh mienh mv gaengh zoux mbuo nyei auv, mv gaengh benx junh fai benx ziangh mbuo nyei nqox, mv baac mbuo longc ninh caux mbuo bueix, naaiv yaac benx dorngc nyei jauv. Mbuo oix zoux nyei ziangh hoc mbuo bingx duqv domh mienh mbueix, mbuo bingx duqv a'nziaauc doic mbueix, mbuo bingx duqv mbuo nyei sieqv-dorn doic mbueix, bingx duqv mbuo nyei houh saeng doic mbueix nyei. Mv baac Ziouv Tin-Hungh i norm m'zing mangc jienv meih, buatc jienv meih. Se gorngv meih hnangv nor zoux, meih ganh hnamv mangc gaax Tin-Hungh hnangv daaih nor hnamv. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh mbuo zoux nyungc-nyungc mbuo oix zuqc jangx jienv. Mv gunv maaih mienh buatc mv baac Tin-Hungh buatc nyei. Mv maaih mienh hiuv, Tin-Hungh hiuv nyei. Mbuo ganh yaac hiuv nyei, maaih i dauh hiuv. Se Tin-Hungh caux mbuo ganh aqv hiuv duqv gorngv mbuo zoux horpc fai mv horpc. Yie gorngv deix waac zeiz jauv nyei fai mv zeiz jauv. Yie gorngv nyei waac jaav nyei fai zien nyei fai, naaiv yie yaac hiuv nyei, Tin-Hungh yaac hiuv nyei. Mienh mv hiuv mv baac maaih dongh longc jienv jiex wuov dauh Ziouv hiuv nyei. Naaiv mbuo ganh zuqc jangx taux norm dorngx. Meih oix zoux haaix nyungc meih oix zuqc jangx jienv. Maaih dauh Ziouv dongh mbuo bingx ninh mv mbueix, mbuo mingh taux haaix yaac biaux mv ndutv ninh. Mbuo ndongc haaix bingx jienv ndongc haaix mbueix mv baac bingx mv mbueix ninh wuov dauh wuov. Dongh wuov dauh Ziouv zanc-zanc mangc mbuo, zanc-zanc hiuv duqv mbuo nyei maengc. Ninh buatc mbuo yangh nyei jauv. Ninh mv oix bun mbuo laaix baamh gen nyei jauv ndorpc, mv baac ziex nzunc mbuo ndorpc. Ndorpc liuz meih hnangv daaih nor zoux, tiux jienv daaih lorz ninh nor fai tiux biaux bingx jienv. Mienh muoz-doic, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mbuo zuqc jangx taux wuov dauh Ziouv nyei hnyouv. Mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo gorngv nyei waac, mbuo zoux nyei sic, mbuo zoux nyei gong, mbuo caux mienh nziaauc nyei ziangh hoc, mbuo daux gaux nyei ziangh hoc, mbuo zuqc jangx taux ninh. Weic zuqc maaih deix mienh daux gaux nyei waac se mv zeiz benx Ziouv oix bun mbuo gorngv nyei waac. Mbuo daux gaux nyei waac se ei mbuo ganh nyei hnyouv. Mbuo daux gaux nyei waac se mingh waengc zuqc ganh dauh. Mbuo daux gaux nyei waac mingh ki zuqc ganh dauh mienh. Dongh nyungc daux gaux waac Ziouv yaac mv a'hneiv orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo aengx daux nqaang gorngv taux deix jauv. Mbuo wuov zanc yiem Laauv deic-bung, maiv hiuv Tin-Hungh, jomc kouv ga'naanh jiex hnyangx. Yungz maiv dauh baac seng kuh gengh oix zuqc daaih nzengc. Haaix zanc mbouh cuotv meih mienh sipv taux haaix, doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo aengx gorngv taux meih zoux nyei nyungc-nyungc sic meih jangx taux haaix dauh ndaangc. Maaih deix fu'jueiv ninh mbuo jangx taux domh mienh, zoux bun ninh mbuo mv oix zoux, bun domh mienh nzauh, zoux bun domh mienh guaax hnyouv, ninh mbuo zinh naaic mv zoux. Maaih dauh dorn nor ninh kouv loc hlo, houc saeng-yaang ninh cuotv mingh caux ninh doic doqc sou mingh nziaauc lorz haaix. Ninh buatc mienh hopv diuv nquin, buatc mienh zoux pa'li pa'laaix mv benx nyei sic, buov in-mbiaatc lorz haaix. Ninh mangc mangc, ninh gorngv oix seix hoqc zoux oix nziaauc nyei, weic zuqc buatc oix nziaauc doic zoux haaix jangx jorm nyei kuh zoux nyei mv baac ninh jangx taux ninh mv buatc ninh nyei die hopv jiex diuv, ninh yaac mv buatc ninh nyei die buov jiex in, buov jiex in-mbiaatc. Hnangv nor ninh mv oix zoux. Ninh yaac mv oix zoux bun ninh die nyeiv, yaac mv oix zoux bun ninh nyei maa nzauh. Hnangv naaic ninh ziouc maiv zoux aqv. Mbuo benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, mbuo yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo caux jienv doic nziaauc nyei ziangh hoc, mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei jauv mv baac maiv doix Ging-Sou njaaux mbuo nyei waac, mbuo zuqc ginv muangx gaax mbuo gan haaix dauh nyei gauh longx. Nzunc baav mbuo gan doic mbuo oix seix nyei, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv se gorngv mbuo hnangv nor zoux, Ziouv za'gengh hnyouv mun, Ziouv za'gengh nzauh, mbuo ziouc maiv oix zoux. Yiem Ging-Sou maaih dauh hungh diex, ninh se hnamv Tin-Hungh nyei. Ninh oix mingh mborqv jaax nyei ziangh hoc fai ninh oix caux ganh norm guoqv mborqv jaax, ninh zanc-zanc naaic, haaix zanc yaac naaic gaax Tin-Hungh, Ziouv aah! Yie horpc zuqc mingh mborqv mv norm guoqv nyei fai? Yie horpc zuqc mingh mborqv mv deix mienh nyei fai? Se gorngv horpc zuqc mingh nor yie mingh, mv horpc zuqc mingh yie mv mingh. Ninh nzunc nzunc naaic liuz, Ziouv yaac nzunc nzunc dau ninh. Haaix zanc Ziouv gorngv, Meih gunv mingh aqv maah! Yie oix zorqv norm guoqv jiu bun meih. Meih gunv mingh aqv maah! Norm guoqv zungv oix ndortv njiec meih nyei buoz-ndiev. Dauh hungh se Ndaawitv Hungh. Ninh haaix zanc yaac baac maaih haaix nyungc ninh yaac naaic Tin-Hungh, naaic gaax, Ziouv aah! Yie mingh duqv nyei, yie zoux duqv nyei. Mbuo sienx Ziouv daaih lauh nyei mienh, mbuo naaic jiex Ziouv nyei fai? Gorngv, Yie hnangv nor zoux naaiv, Ziouv aac, yie hnangv nor zoux horpc nyei fai? Ziouv aac, yie hnangv nor zoux meih hnangv daaih nor hnamv, meih mangc gaax, eix nyei fai mv eix? Mbuo mv hnangv nor. Mbuo mv gaengh maaih jaa nyei mienh, ninh mbuo nzengc-nzengc mv duqv naaic gaax, Ziouv aac, meih buatc haaix ndau, haaix dauh dongh meih mbenc ziangx bun yie nyei? Mbuo mv naaic. Mbuo yietc ziangx mbuo ganh mingh lorz buatc daaih, mbuo zungv mangc jienv aqv, nuqv jienv aqv, liuz mbuo daux gaux, Ziouv aac, yie oix longc dauh mienh, tov meih tengx bun ninh oix yie, tov meih koi yie mbuo nyei jauv. Mbuo zungv duqv naaic gaax Tin-Hungh naaiv zeiz nyei fai mv zeiz, mbuo yietc ziangx nyei heuc Tin-Hungh ei mbuo zoux nyei jauv zoux. Ziex nzunc mbuo mienh mbuo mv jangx taux Tin-Hungh nyei hnyouv, mv baac oix bun Tin-Hungh jangx taux mbuo ganh nyei hnyouv. Oix bun Tin-Hungh hnamv taux yie nyei eix, yie nyei oix se hnangv nor, Ziouv aac, tov meih tengx yie. Dongh mv nyungc se benx ndau waac haih zoux dorngc gauh camv, weic zuqc mbuo mv zorqv Tin-Hungh nyei hnyouv daaih fapv mbuo nyei hnyouv, mv zorqv Tin-Hungh nyei mba'nziu fapv mbuo nyei mba'nziu. Mbuo kungx oix zorqv mbuo nyei mingh fapv jienv Tin-Hungh nyei, liuz bun Tin-Hungh buatc, Tin-Hungh korv-lienh, Tin-Hungh ei yie. Hnangv nor zoux mbuo ziouc njien-youh hnyouv, weic zuqc mbuo haiz Ziouv ei mbuo nyei hnyouv dau mbuo nyei daux gaux nyei waac. Hnangv nor mangc gaax, meih oix doqc nyei sou, meih oix longc nyei auv, fai meih oix longc nyei nqox, caux jienv mbuo maaih jaa nyei mienh, mbuo naaic gaax Ziouv, oix yie hnangv haaix nor zoux. Ziex nzunc mbuo i hmuangv gu'nyuoz mbuo mv maaih haaix dauh laengz nyiemc mau, mv maaih haaix dauh jangx taux Ziouv nyei hnyouv. Mbuo kungx haiz jangx taux mbuo ganh nyei hnyouv. Haiz mienh zoux doqc mbuo, haiz mienh haaix jangx mv korv-lienh mbuo, haiz mienh haaix jangx mv bieqc hnyouv mbuo, mienh zoux haaix nyungc yaac baac haaix jangx mv mangc nyei aqc mbuo nor. Mv baac gengh zien mbuo oix zuqc naaic Ziouv. Nzunc baav mbuo gorngv daux gaux, daux gaux weic mbuo ganh nyei cai-doix, daux gaux weic mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox. Mv baac meih daux gaux nyei waac se benx haaix nyungc waac? Mbuo daux gaux tov Tin-Hungh ganh goiv yienc ninh, tov Tin-Hungh ganh zoux gong yiem ninh nyei hnyouv, tov Ziouv goiv ninh nyei eix, goiv ninh nyei eix leiz, goiv ninh nyei fiem-fingx, goiv ninh nyei waac. Mbuo kungx heuc Ziouv goiv ninh hnangv, mv baac meih ganh ni laeh, meih mv jangx taux, mv naaic gaax Ziouv, Ziouv aac, yie maaih haaix nyungc dorngc, dongh wuov yie horpc zuqc goiv, yie horpc zuqc jaiv, yie horpc zuqc yienc. Tov meih mbuox yie, tov Singx Lingh njaaux yie. Se gorngv meih hnangv nor daux gaux, Singx Lingh zungv oix mbuox nyei gorngv meih dorngc haaix norm dorngx. Mv baac mbuo mienh nzengc-nzengc camv, mbuo gorngv daux gaux weic mienh, daux gaux weic ninh. Mbuo haaix zanc gorngv daux gaux weic mbuo nyei nqox daaih lauh haic mv baac mv buatc ninh goiv hnyouv. Daux gaux weic nyei auv lauh haic mv baac buatc ninh hnangv loz nor. Se gorngv mbuo hnangv nor daux gaux se caux wuov dauh siou nzou-zinh nyei mienh daux gaux wuov, leih maiv nangc go. Siou nzou-zinh nyei mienh caux jienv Faa^li^si Mienh dongh ninh mbuo daux gaux nyei ziangh hoc, i dauh zungv fih hnangv nyei bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv daux gaux. Faa^li^si Mienh a'hneiv haic ganh. Daux gaux nyei ziangh hoc ninh daux gaux daanh mienh. Ninh gorngv ninh laengz zingh Ziouv dongh ninh haaix zanc yaac zei jienv mv nyanc ga'naaiv weic daux gaux. Ninh zanc-zanc zorqv ziepc gouv nyei yietc gouv fongc horc bun Ziouv. Ninh zanc-zanc zoux kuv sic, yietc hnoi ninh zei mbu'ziex donx mv nyanc. Yietc hnoi, yietc norm leiz-baaix ninh zanc-zanc mingh ndau heh horngc daux gaux. Ninh saauv ninh ganh nyei kuv sic bun Ziouv muangx. Mv baac Ging-Sou gorngv dongh wuov dauh mienh ninh cuotv mingh mv baac ninh mv gaengh maaih haaix nyungc goiv yienc, weic zuqc ninh daux gaux nyei waac se mv zeiz Tin-Hungh oix nyei. Mv baac siou nzou-zinh wuov dauh ninh hiuv duqv ninh dorngc, ninh baamz zuiz, ninh zungv maiv gaamv cau m'nqorngv fai cau hmien. Ninh ndoqv jienv daux gaux nzuei ganh nyei la'kuotv gorngv ninh benx domh zuiz-mienh, tov Tin-Hungh korv-lienh ninh. Mbuo mienh ziex nzunc mbuo oix bun mienh goiv yienc, mbuo oix bun mienh tiuv. Yie naaic gaax meih, mbuo mingh tiuv mienh caux tiuv mbuo ganh naaic haaix nyungc gauh hec? Tiuv mienh naaic meih maiv haih mingh tiuv, gauh aqc. Tiuv mbuo ganh gauh hec jiex. Se gorngv mbuo oix bun mienh gorngv waac mau, mienh yaac dangh mv haih mau. Nyungc aqv, mbuo ganh ni, mbuo ganh oix zuqc aengx goiv haaix norm dorngx. Mbuo ganh yaac benx yietc dauh gorngv waac ngaengc nyei mienh fai? Se gorngv ngaengc, mbuo ganh hoqc gorngv waac mau. Se gorngv mbuo buatc mienh zanc-zanc zoux dorngc mbuo, haaix zanc yaac zoux bun mbuo hnyouv mun, mbuo mv oix bun ninh mbuo zoux sic hnangv nor weic hoic mbuo nyei hnyouv. Meih hnangv daaih nor haih noic duqv ninh mv zoux? Cuotv liuz mbuo ganh oix zuqc hoqc guangc ninh dorngc, guangc ninh nyei zuiz, baeqc baeqc guangc bun ninh liuz mv funx ninh nyei dorngc. Se gorngv mbuo goiv mbuo ganh ndaangc, mbuo yienc mbuo ganh ndaangc, liuz nor mbuo zoux nyei, mbuo ziouc mangc jienv Tin-Hungh wuov bung zoux. Liuz nor meih hnamv daaih, se gorngv mienh ciouv nyei bun meih, meih longx nyei bun mienh. Mienh mv nyaangc meih mv baac meih nyaangc mienh. Mienh mv caux meih zoux longx mv baac meih zoux longx caux mienh. Meih hnamv daaih naaiv nyungc mienh ninh haih yietc liuz zoux waaic bun meih nyei fai? Mbuo mienh naaic hiuv nyei, yie zoux dorngc mv baac da'faanh mv maaih mienh zanc-zanc daaih nuqv yie nyei dorngc, mv maaih mienh zanc-zanc daaih gorngv yie, zoux bun yie aengx oix goiv nzunc yie ganh, aengx oix jiex nzunc gorn, aengx oix zoux gauh horpc jiex naaiv. Hnangv nor nor, lengc jeiv nyei dongh mbuo daux gaux weic mienh. Daux gaux weic mienh nyei ziangh hoc mbuo kungx buatc mienh nyei dorngc. Mbuo daux gaux nyei waac ziang naaic kungx mingh goiv mienh, oix bun Tin-Hungh mborqv njaaux ninh, oix bun Tin-Hungh goiv ninh nyei maengc, goiv ninh nyei waac, goiv ninh eix leiz. Mv baac mbuo ganh zungv yietc nyungc mv goiv, mbuo daaih hnangv loz nor. Mbuo mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo mv goiv, nyungc-nyungc hnangv loz nor, maaih hnamv daaih maengc duqv siang ga'naaiv, mv haih duqv lorqc. Weic zuqc da'faanh mbuo hnamv nyei jauv daaih hnangv loz nor, mbuo gorngv yaac daaih gorngv loz waac, zoux yaac daaih zoux loz sic. Hnangv nor nor, mbuo duqv nyei yietc zungv daaih hnangv loz nor jiex daaih wuov. Jiex daaih mbuo hnangv haaix nor buangh, hnangv haaix nor duqv, ih zanc mbuo yaac hnangv wuov nor duqv. Weic zuqc mbuo ganh mv tiuv yietc nyungc. Gorngv mbuo duqv siang ga'naaiv, meih siangx mv njiec dangh buonv, siangx mv zoux yietc nyungc ga'naaiv, yiem yiem bun ninh ganh duqv daaih, naaiv se mv haih duqv oc. Meih ganh oix zuqc njiec buonv, meih ganh oix zuqc goiv meih ganh. Mbuo mienh goiv mienh nyei jauv naaic duqv goiv nyei, mbuo mv haih mingh gunv mienh. Mv baac se gorngv goiv mbuo ganh, mbuo gunv duqv mbuo ganh nyei. Mbuo hiuv duqv haaix norm ziangh hoc dingh, haaix norm ziangh hoc horpc zuqc mingh, haaix norm ziangh hoc horpc zuqc goiv, haaix norm ziangh hoc horpc zuqc baeng zaqc. Goiv mbuo ganh gauh hec jiex goiv mienh. Yienc mbuo ganh gauh yaauc yienc mienh. Mbuo yienc liuz mienh, nqa'haav da'faanh Tin-Hungh zoux gong, ninh yaac oix yienc ninh ganh. Mv baac mbuo mv dungx hnamv mbuo haih mingh tiuv duqv mienh, mbuo mv dungx hnamv mbuo haih mingh goiv yienc duqv mienh nyei maengc. Weic zuqc Ziouv ganh haih goiv ninh hnangv. Mbuo nyei buonc mbuo ganh tov Ziouv goiv mbuo duqv. Mbuo mv zuqc tengx mienh goiv, mv zuqc tengx mienh zorc, mv zuqc tengx mienh zoux. Mbuo nyei buonc daux gaux liuz mbuo ganh goiv mbuo ganh. Mv dungx mingh aapv mienh, mv dungx mingh gunv mienh. Gunv duqv mbuo ganh ndaangc. Se gorngv mbuo gunv duqv mbuo ganh ndaangc lorqc, mienh naaic mv taux mbuo gunv aqv, ninh ganh haih zoux ninh ganh nyei buonc nyei. Mienh muoz-doic, mbuo mv dungx zoux Ging-Sou gorngv wuov dauh. Mienh nyei la'fapv naaic mbuo gorngv oix tengx mienh ban, mv baac mbuo ganh nyei m'zing maaih yietc nqanx ndiangx. yiem jienv mv baac mbuo zungv duqv zorqv cuotv. Mbuo mienh nzengc camv hnangv nor, mbuo buatc mienh nyei la'fapv, diqv dien la'fapv ga'naaiv mbung mbuo yaac buatc nyei, mbuo tengx mienh zorqv. Mv baac mv zuqc tengx lorqc. Mbuo ganh nyei yietc nqanx zaangh yiem jienv mbuo nyei, mbuo ganh nyei m'zing, ziangh nqanx nyei ndiangx-ndongh yiem jienv mbuo nyei m'zing, mbuo zungv duqv zorqv cuotv. Hnangv nor mbuo mv dungx qaqv mangc mienh. Mbuo oix zoux haaix nyungc yaac baac jangx taux Tin-Hungh nyei hnyouv ndaangc oc, mienh muoz-doic. Mv zeiz jangx taux mbuo ganh hnangv, aengx jangx taux mienh. Hnangv naaiv ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv nor, tov Ziouv yaac ceix en ceix fuqv bun meih mbuo ziex dauh mienh muoz-doic. Baengh orn nyei yiem, jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台, Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง, Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.